Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Кабес Гипс компания гипсокартон гӏацӏызщтуа азавод шӏыц ахътӏра далан Россия Федерация промышленности хвгӏахвтри рминистр Мантуров Денис. Нартсана анарзан галерея апны абазакви ачеркескви руагӏахъа напӏлачпара азъазара гӏарбара акӏвшитӏ. Нартсана йтабзазауа абазаква хӏкультури хӏтурыхи ргӏахчари рырбайари азынхуш акультура квта ауыхвара акӏвшитӏ. Къарча-Черкес даъан Россия Федерация промышленности хвгӏахвтри рминистр Мантуров Денис. Компактная рабочая поездка, но при этом Къарча-Черкес Республика ахъада Темрезов Рашиди йари ранйара апны Россия Федерация Минпромторг аминистр ареспублика апромышленность тшауцӏнарыхрала ажванахъаква йырцикӏтӏ. Агӏвы-лъаныкъвакӏ арегионал субсидияла агӏацӏщтра шӏыцква ртшауацӏыхра, рмодернизация, руыхвара йрылачважватӏ. Мантуров Денис Темрезов Рашид йажванахъа аканат мгӏваква рчпарала йацикӏтӏ. Хӏреспублика ахъада ареспублика промышленна комплекс атшауацӏнарыхра йъацикӏуи йгӏаталыз апромышленность асквш ахъа ъагӏаджвыквижьыз ахъазли Мантуров Денис аразыра ажванахъаква йзынайырхатӏ. Къарча-Черкес Республика апныла апромышленность асквш гӏацӏщтырта шӏыц джвыквыжьрала йалагатӏ. Хабез Гипс компания гипсокартон гӏацӏызщту азавод шӏыц ахътӏра далан Мантуров Денисгьи. Ари азавод шӏыц сквшыкӏ апны гипсокартонта квадрат метрта 15 мильуанкӏ гӏацӏызщтуаш заводпӏ. Аинвестицияква йгӏацӏанакӏуа сом миллиардкӏ айхӏа йнадзитӏ. Азавод анхара майрата йачпитӏ знадзара хӏагӏу гипс гӏацӏхыртагьи ъахӏыму. Сразу можно через компьютер всё запустить и работать без проблем. Если сбои появляются, сразу программисты подключаются и исправляют эти ошибки. Сквш 50 цӏуата Аргвын Олег дзунашвачпагӏву Хабез Гипс хӏреспублика апромышленность атшауацӏыхра апны алацӏара дупӏ, йгьи ари азавод шӏыц ахътӏрала Хабез Гипс атшауацӏыхра анадзара шӏыц ауи йагъьу абашта гӏацӏщтраква рсатыр йаланажьитӏ. Когда Всевышний делил богатства, недра, мне достался прекрасный многонациональный коллектив. Он очень работоспособен и дружен. За спиной они меня называют Дада, что по-русски означает дед. Оно так и есть. Старшие как братья мои, а младшие как дети мои. Ари азавод агӏахътӏрала агвыргъьахъв апны йагъьу анхагӏвчвагьи арчӏвхъвагаква рквнадыргатӏ. Арчӏвхъвага грамотаква рквнайыргатӏ Мантуров Денис. Темрезов Рашидгьи арегионал промышленность йагъьу анхагӏвчва арчӏвхъвагаква риттӏ. Йцӏыхъвахауатагьи Мантуров Денис 15 промышленна нхартакӏ йгӏацӏырщтуала йалаз агӏарбара экспозиция дапшытӏ. Унашвачпагӏв йпхьадза гватра рзалихтӏ, анхара хвду аквицӏауата ацхърагӏараква дрыквгӏашӏастӏ. Уже сегодня, во-первых, есть возможность за счёт плеча со стороны федерального фонда расширять возможности предоставления льготных займов предприятиям промышленности региона. 70% это федеральный фонд и 30% это региональный фонд развития промышленности. Но вот Рашид Бориспиевич ко мне сегодня обратился с просьбой расширить возможность по Карачаево-Черкесии. Авице-премьер ажванахъа йацикӏтӏ ужвы процентла йгӏауахвырквын арегионал промышленность афедерал ахча гӏацхърагӏара процент 80 йнадзуштӏ, арегионал гӏацхърагӏара 10%-кӏ. Для нас развитие промышленности является ключевым направлением, так же как наряду с сельским хозяйством, где-то и с туризмом. Но у нас основная структура нашего ОРП — это, конечно, промышленность. И те меры поддержки, которые мы на протяжении уже очень многих лет ощущаем. Я благодарен, Денис Валентинович, вам. Еще раз хочу сказать о том, что для нас это очень знаковый ваш приезд, потому что любые мои обращения к вам, они всегда имеют практические решения. И мы видим, что сегодня все предприятия, каждый из руководителей говорил вам слова благодарности. Мантуров Денис агӏацӏщтыртаква рынхараква шапымшвтуаш, багъьата йшхъайцӏауа гӏайхӏватӏ, ареспублика апромышленность рахӏагьи тшауацӏнахуаш гӏаликӏгӏатӏ. Хуна Фатима, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏреспублика амлыкв уархӏартаква зымгӏва рпны атшыгӏвра ацӏагахрала анхараква алдыргатӏ. Гектар 114 йайхӏау адгьыл тшыгӏвра гӏаквыргатӏ. Чхъа зму агӏайыра квпшыраква тонн 408 гӏацӏаргатӏ. Нартыхвта тонн 1287 архъаква йгӏаквыргатӏ. Гектаркӏ квтанайта 57 центнер гӏаквцӏтӏ. Анартыхв йазалхыз адгьыл гектар 1052 йахънацун. Арат апхьадзараква хӏреспублика акыт млыквурхӏара аминистерство ракӏвпӏ йгӏазхӏвауа. Ауагӏа атшыгӏвра ъагӏаквыргаз акӏвымкӏвагьи алацӏара кӏапсараква йырзалхызлуш адгьыл гӏадырбергыльтӏ. Акыт млыквурхӏара агӏайыраква гектар 1125 рзалырхтӏ. Хӏызту азаман хӏреспублика амлыквурхӏартаква ажвлаква зпны йырхвгӏуш ангӏалраква рыдырчпалитӏ. Ауи апхъала архъаква 5 тоннкӏ йнаднацалуата ауат рылыцква гӏаквыргатӏ. Агъын гӏайыра квпшыраква гектар 12 ларцӏарныс йахадзахьатӏ. Нартсана анарзан галерея апны абазакви ачеркескви руагӏахъа напӏлачпара азъазара агӏарбара акӏвшитӏ. Араъа йгӏашылагьи агӏвуагӏахъакӏ ркультура йахъвдукӏу анхара джьащахъваква рпшдзара йылайхӏварныс йылшитӏ. Ауагӏахъа напӏлачпара азъазара хӏпхъанчӏвиква рбзазаща йасуратызла, ауат рансимш бзазара йахъвыкӏыз ауысквала, апкъыгӏваквала ракӏвпӏ хӏхъвыцраква ъаджвыквнагауа. Нартсана апны йадыргалыз агӏарбара абазаква, ачеркесква руагӏахъа азъазара апшдзара цӏолара гӏахъызтӏуа гӏаншарата йалтӏ. Ауи «Апсабара культура агӏвыга апны» хӏва йызхьзу апроект апкъ итата йадыргалтӏ. Зкъару адызцӏаз Ставрополь край йбзазауа абазаква руагӏахъа культура автономия аунашвачпагӏв Чагва Армида, «Адыге» зхьзу ачеркесква ркультура квта аунашвачпагӏв Щыбзыхъва Юрий, Россия Федерацияла адгара зму культура нхагӏвы Лабгъва Эмма ракӏвпӏ. Агӏарбара адгалра уысква рпны йацхърагӏатӏ Ставрополь край ауагӏахъа политикали акъазагӏква руысквали министерства нхагӏвчва. Мы общественники, вот абазины, адыги, сегодня мы вместе тоже работаем. Хӏара, ажвлара ауысынкъвгагӏвчва, абазаквагьи адыгьаквагьи хӏкультура гӏахӏырбарныс лшара хвыцкӏгьи гьагӏвхӏщтуам. Йгӏахӏгвынгӏвытӏ араъа хӏкъраль йапшым агъыцӏараква йгӏартыцӏыз ауагӏа шщардагӏву, ауат рджьащахъвара хӏкъьалра ахъазла хӏапхъанчӏвиква рбзазаща йапщылу пшдзаракӏ дхӏырбара шатахъу. Йшхӏтахъыз апш ацӏыхъвадза йнахӏырдзатӏ хӏватагьи йгьсзыхӏвушым ари агӏарбара. Йауа ухӏварыквын, хӏара суратгӏвы бергьыльква хӏымапӏ. Ауат араъа йчӏвата сурат ргӏвы йауашын. Хӏапхъахьыла рыцӏагьи йауацӏыхта хӏадынхалуаштӏ. Йауа ухӏварыквын, абазаква аршӏыйагӏвчва хӏщардапӏ, ауагӏа йдхӏырбуш хӏымапӏ. Рисовать портреты. Абазаква сквшпхьадзарала йызлаз, рансимш бзазара йахъвыкӏыз ачӏвагӏаква ракӏвпӏ араъа йгӏарбу. Ауаса ауат уахьчӏва гьгӏахӏрысабапхуам. Акультура ззаргвану, аршӏыйара йапщылу ауагӏа ракӏвпӏ йалкӏгӏата ари апшу анхараква адуней йгӏаквызцӏауа. Йгӏахӏахвпӏта, Лабхъва Эмма унашва зхъылцӏауа Даур Аслан йыхьыз нкъвызгауа Черкесск акультури азъазари рколледж апны йынхауа ахъвшара ари йапшу ауагӏа напӏлачпараква разъазара квпшыраква ргӏащаквыргылхрала нхара ду акӏвдыршитӏ. Мы привезли именно национальные виды возрождённых нами искусств. Агӏарбара йагӏагыз йалкӏгӏата хӏара хӏкъарула йгӏащаквхӏыргылхыз ауагӏахъа напӏлачпара азъазараква ракӏвпӏ. Хӏхъвшара ззыгӏахъыртӏызгьи йара ауи амурад акӏвын: уахьчӏвала йгӏадымрысабапхуа, йрымдырхуа ауагӏахъа ачӏвагӏа квпшыраква абзазара йалахӏщхырныс. Хӏфакультет нхауыщтара 39 сквша цӏитӏта, ауи алъахан аурала 12 ачӏвагӏа квпшыракӏ гӏащаквхӏыргылхырныс хӏылшатӏ. Ари агӏарбара апны йыжвбауа анхараква хӏстудентква ракӏвпӏ йызчпаз. Ауат 17-18 сквша ракӏвпӏ йызту, ауаса рынхараква зъачӏвагӏа йазъазу ахӏбачва рнапӏы йгӏацӏцӏуа закӏылагьи йгьгӏархьшвум. Арат анхараква зымгӏва абаза йгьи ачеркес студентква ракӏвпӏ йызчпаз. Даур Аслан йыхьыз зхъу аколледж астудентква ауагӏахъа ахӏвыща щаласквала апшыгӏвчва рыладырпшытӏ. Уахьчӏвала уагӏахъа напӏлачпара азъазара хӏва хӏызпхьауа апхъала хӏуагӏа рансимш бзазара зларчвыз ауысква ракӏвын. Ари гӏарбара апны ачва, аргьан, ауапӏа йгӏарылху апкъыгӏваква, йапшым атехникаквала йчпу атадзахраква щардан. Агӏвычӏвгӏвыс адуней данықәу закӏ йчпара атахъыпӏ. Бзита, пшдзата йызчпауа вес рацкӏах, ауи ауагӏа йдурбара атахъыпӏ. Рыцӏа бзита, рыцӏа пшдзата йырчпаквауа ауагӏа йддырбитӏ, йрахӏитӏ. Уахьчӏва адыгьа, абаза авыставка чкӏвын араъа йгӏаншаз, сымгӏващузтын, йхайырпӏ, йбзипӏ, адуней хӏшыкву рдырра атахъыпӏ, кӏара шхӏзычпауа, кӏара шхӏлъакӏьуа. Агӏарбара аурала Даур Аслан йхьыз зхъу аколледж арыпхьагӏвчва ауагӏахъа напӏлачпараква адуней йшгӏаквлу гӏадырбауата мастер-классква акӏвдыршун. Йызтахъу зымгӏва ауи ачпаща йапшуан, ркъаруквагьи дырхъвыхуан. Агӏарбара збакваз заджвгьи гвалымста дгьгӏаннамыжьтӏ. Йангӏакӏнырхӏа асхъан сгӏайын, швабыжта йсгвапхатӏ, стгӏачвагьи гӏасахвтӏ, хӏапшытӏ. Абари уже, абара акъадаба жвбума, акъадаба йрасхӏвитӏ, ара щта Кисловодск апны культурный центр абазаква ауаса дгьыл хвыцкӏ гӏахӏыртын йхӏчпитӏта, амузей йхӏва йауаштӏ хӏазырпӏ хӏва. Ауи апны щта кӏвнацкӏагьиква, кӏвнацкӏа апхъа йшбзазуз ауи гӏахӏырбитӏта, ари йаквшвушын ауи акӏвнацкӏа йкӏнахӏазарквын. Йатахъыпӏ, швабыжта уыс бзипӏ ари. Дурдырра ахъаз, ауагӏа урдырра ахъаз йдурбара атахъыпӏ йумагӏну, укультура дурбара атахъыпӏ. Ара Рубин дгӏачважватӏ йыжвбазтынгьи абаза бызшвала. Ауыгьи швабыжта сайгвыргъьитӏ. Но ари йахьчӏва йгӏахъыртӏыз швабыж уыс бзипӏ, швабыж уыс бзипӏ. И йшпасхӏвара, ари апш щардата йхӏымазарквын, хӏырдырын, Кисловодск йшыжвдыруа апшта, ара Россия йту йгӏамиуа тшпщара заджвыкӏ дгьаъам. Ауат зымгӏвагьи гӏайуа араъа йгӏайта дзырыжвитӏ. Дзанырыжвра асхъан мачӏкӏ йныкъвайчтӏ, аныла йцитӏ, арыла йгӏайитӏ, йапшрыквын абаза хӏва йану швабыжта йыргвапхуштӏ, йырдыруаштӏ, щардагӏвы хӏуагӏахъа хӏшабазу гьырдырам. Ари апш выставка йхӏымазтын хӏнардырпӏ. Азъазара апшдзара акӏвымкӏвагьи хӏцыри абаза бызшва ухънамхуашта йгьаъам. Ауи шбыжьгауа шваздзыргӏвра стахъыпӏ – хӏва йгӏалылкӏгӏан Чагва Армида Быда Рубин ажва йылттӏ. Хвду зызбуа абаза уагӏахъа, уахьчӏва хӏара хӏыхъазла хвы зму мшыпӏ. Абараъа зунашва рхӏваз, ара уахьчӏва Кӏвырдашауа адызгалуа рбзирала абараса уахьчӏва хӏанйатӏ, хӏабабатӏ, хӏуагӏахъа рпшдзара, хӏуагӏа ркультура, хӏуагӏахъа апхъала афашаква йынкъвыргуз, ауат йрыдыргалуаз зымгӏва абара апны хӏылаква йрыцӏата абар уахьчӏва араъа хӏабабитӏ зымгӏвагьи. Хӏуагӏахъа ртурых пшдза, уахьчӏва йгӏадзынгылуа хӏуагӏахъа, йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа рбзазара йамгӏвата апхъала йнахӏрыскӏьара атахъыпӏ. Хӏуагӏахъа тынха пшдза гӏартынхатӏ, хӏуагӏахъа бзира щарда рчпатӏ. Бзира зчпаз хӏбзазара атурых йалата уахьчӏва ауат рбзира хӏхъмаштылуа апхъала йнахӏрыскӏьауа, хӏцӏыхъвала йгӏадзынгылуа йрызгӏаныгӏжьуа хӏбзазара мшква нагӏдасра атахъыпӏ. Абазакви ачеркескви ркультура йахъвдукӏуа уагӏахъа напӏлачпараква ргӏарбара ужвыгьи йакӏвшаркӏвитӏ. Апшдзара зхъатала йзылазхӏварныс зтахъу зымгӏвагьи алахӏвара пшдзаква рызпшитӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы ареклама швапшы. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 тысяч рублей на покупку шубы. Вятские меха. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Не пропустите! В Минеральных Водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе «Минводы Экспо». Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года со скидкой, без первого взноса и переплат от Снежки. Черкесск с 24 по 29 января. Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Пятигорский государственный университет предлагает уникальную возможность получения качественного высшего образования в заочно-дистанционном формате, в том числе одновременно с обучением в любых вузах страны и мира. Приём документов до 2 февраля 2023 года по адресу: город Пятигорск, проспект Калинина, 9, или онлайн на сайте университета. Поступай правильно, поступай в ПГУ. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Сателла Мебель. Широкий ассортимент от мягкой до корпусной мебели. Доставка по Карачаево-Черкесии и Ставропольскому краю бесплатно. Станица Отрадная, улица Широкая, 2Б, второй этаж. Телефон 8 952 836 47 03. Агрокомбинат «Южный» приглашает овощеводов, водителей, агрономов, трактористов, разнорабочих, ИТР, электриков на постоянную и сезонную работу. Официальная заработная плата, доставка на работу транспортом предприятия, обучение. Заработная плата от 27 до 46 тысяч рублей. Режим работы с 8 до 17 часов. На нашем предприятии гарантированы социальные льготы согласно коллективному договору. Телефоны: 8 918 710 48 88, 8 988 611 55 78. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Абазаква зпхьадзара мачӏу ауагӏахъаква рсатыр йалапхьадзазтӏхӏва заджвгьи йгӏайхьымшвауа атурых, акультура байа хӏымапӏ. Ауат ргӏахчара, ргӏащаквыжьра йазынхауа ажвлара адкӏылараква аъапӏ. Нартсана йтабзазауа абазаква рыцӏагьи йацзакӏызчӏвуаш акультура квта аухвара акӏвшитӏ. Уахьчӏвала анхараква анадзаз хӏсюжет апны швапшы. Нартсана апны абазаква щардагӏвыта йтабзазитӏ. Ауи акӏвхапӏ араъа абазаква ркультура квта гӏаныршарала ауыс згӏаджвыквырцӏаз. Уахьчӏвала араъа нхара щарда акӏвдыршахьатӏ. Абазаква хӏтурых йгӏарбагазлуш аквта аныргӏалызлуш атдзы уыхвара йалгатӏ. Амузей асасырта руацӏаква ргвныргӏвра акӏвпӏ йырпыраху. Ауаса мацӏауырта анызлуш атдзы ауыхвара ужвыгьи йырпырапӏ. Йшыргвыгъу йырзаквшвузтын, адзынцӏа ауыгьи хӏазырхуштӏ. Уахьчӏва Нартсана йбзазауа абазаква рпхьадзара 2001 йайхӏапӏ. Асабигӏвацаква 250 йнадзитӏ. Ауат ахвыцква араъа абызшва шдырдыруаш апшта апхьара сахӏатква адыргалуаштӏ. Ара ацентр апны асабиква хӏрыпхьуштӏ. Ауи амщтахь ауи ара мэр, ари апхъала йгылаз йшихӏвазла, туристический маршрут агород апны швалахӏцӏуштӏта, ауаъа апынгьи йангӏайра асхъан ара музей, абар хӏнашылуамцара йшвхӏырбатӏ, ара музей дшвырбара асхъан швырзкъы, национальная кухня, швырзкъы дшвырбара атахъыпӏ, дшврыфра атахъыпӏ йхӏван, ауыгьи хӏадынхалитӏ. Абара ужвы ара армала араса упшрыквын, абазинская кухня, национальная кухня, ари йхӏыргылра хӏтахъыпӏ. Ну, мачӏкӏ апсара атакӏгьи алапӏ ауи адзы техусловия адзы ужвыщтарагьи йгьгӏахӏыртуамта, ауи ахъаз мачӏкӏ хӏтанакӏытӏ. Ауи апшта ари швабыж хӏуагӏахъа йгӏарыхъвуштӏ. Сидрума, араъа апны сцена хвыцкӏгьи хӏгвыгъапӏ йхӏчпарныс. Асцена анхӏчпара асхъан йчпа йауаштӏ гьама конкурс чтецов, уыса згӏва, конкурс песни, именно абазаква йгӏайззата апхын асхъан, сидрума, туристквагьи гӏайта ауи зымгӏва рбауа, араъа утшкӏарымшвауата уагӏа аъазлуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын хайырла йгӏбатӏ. Ну, хӏыззахъвуа зымгӏва йатасхӏвахитӏта, тшзахӏрыгӏапсауа асабиква йгӏадзынгылуа мачӏдзинакӏ закӏ рзыгӏаныгӏжьпӏ хӏвапӏ ужвы зцӏыхъва хӏтагылу. Йстахъын хӏуагӏахъа зымгӏва, ари урышвла йсхӏвитӏта общенародный проект, йыргӏата, йырбата, тӏакӏвгьи ргвылагьи рпсылагьи гӏацӏаглырныс ауыгьи швабыжта сагвгъитӏ, йыргвынгӏвуашзапӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Абазаква ркультура квта абзазара йаларжьра ахӏатырла сквшпхьадзарала уагӏа щардагӏв ркъару адыргалитӏ. Зымгӏва злагӏаджвыквлыз Агвалшӏыц хӏва йызпхьауа апны абазаква йырзалырхыз адгьыл тшытла акӏвпӏ. Анхараква йыргӏаджвыквцӏагӏву, йамайчуа, апхъала наскӏьара йазынхауа ауагӏа дызкӏылуа Макъвауа Агӏвырби йакӏвпӏ. Абазаква ркультура квта анхара джвыквнацӏара ахӏатырла щарда рчпахьазтӏхӏва ужвыгьи йчпачӏву бзидздза йнадзитӏ. Йазхъахӏцӏитӏ ауыс зрыласуаш, йацхърагӏуш агвалымсква рыцӏагьи щардагӏвхарныс. Йауа ухӏварыквын, ари аквта магӏны шду зымгӏвагьи йрылархӏвитӏ. Ауи йшазызбауала ацкӏыс бзира гьаъам йгӏадзынгылуа рыхъала. Хӏа уже йнахӏцӏыз ауат йдхӏырбара хӏтахъыпӏ хӏа йгӏбаз. Ауи ахъала уагӏвырльыта йалахӏбйа акӏвыршара аъа йгӏаджвыквырцӏаз, ари ачкӏвынчваква раб йгӏаджвыквызцӏаз хӏа рыцӏа хӏажвыпӏта, йалахӏ ргвы йту гӏардарыхӏв, йалахӏ ацӏыхъва зиднадыррдза. Ауи ацкӏыс бзира гьаъам. Абари апш йгӏаутта ари акӏвын йшаъаз, хӏазлыцӏыз ари акӏвпӏ йшаъу, хӏапхъахьыла йшцуш, швара йшшвчпуш апш хӏва йраухӏвныс. Са йсынтӏагьи сбзазитӏ. Ну, сбзазуазтӏ хӏва араъа сгвы постоянно арыла йаъапӏ йанаъазлакӏгьи. Ауи йзыуапӏ хӏуагӏахъа рыцӏа йщардагӏвыта йбзазауа араъа апны ара Нарцан йбзазитӏ хӏва. Ауат ахьыла рыцӏа уахъди ауагӏа щарда ахьыла йанаъазлакӏгьи угвы ауыла йаъа. Ауи апшта хӏва араъа апны ари ззырчпаз зымгӏва ари хӏцӏыхъвала йгӏанхахуаштӏ, хӏсабиква рыхъала. Ауат уамщтахьи зны йгӏаргвалашвахуаштӏ арат ара йырчпаз, ара хакв зчӏву абазаргӏа ракӏвпӏта хӏва. Йалахӏ, ара адуней ахъахь бзиракӏ аъазтын ауи ахакв пшдзарата зымгӏва ауи йгӏатшкӏарага. Ну, уадыргӏванагьи хӏа хӏацымхърагӏарквын, хӏа закӏ азыхӏымхырквын, аджвдзаджвыкӏгьи хӏа закӏгьи гьхӏзихушымта. Ауи ахъала ауи ахькӏьашӏыла хӏацӏагылта хӏва, абазата араъа апны йбзазауа зымгӏва хӏацӏагылта закӏ азыхӏхбухзын, йатасхӏвахитӏта, аджвдзаджвыкӏгьи хӏа дхӏызгӏайта закӏгьи хӏзихушым. Ауи акӏвпӏ, Аллахӏ зымгӏвагьи дырзыразхатӏ араъа апны ари зымгӏва йызпхдзу, рыцӏагьи зкъару адзгалуа Агӏвырби йапӏта хӏва, Агӏвырби ауи чхӏарата йуыму, ари зымгӏва йакӏкӏару, вот йсхӏвитӏта хӏва, йгьсыздырам, датша заджвы йакӏвзарквын йшата дджвыквылхуашын. Но баузакӏыла, вот йчхӏара бзипӏ. Аллахӏ дйызразхатӏ. Закӏы дгьатнауат дгьайчуам. Йчпитӏ зымгӏвагьи. Ауи апшта хӏва араъа ахакв ужвыгьи йатасхӏвахитӏта, йалахӏ, бзиракӏ аъазтын араъа йатанага. Ауагӏа щарда рыман, рунагӏваква рпны йгӏвнан, хвы йакврыбцӏатӏ. Ужвы ауи хӏайгӏваджьхитӏ. Хӏаргьи, ну, йхӏыму ачӏвыйа, закӏгьи гьхӏымахым, ауи апш хӏыкӏьа дукӏ апны йтшкӏарата ауахь акыт абзазхӏвауа акытла йбзазаквуз. Хӏайхӏаймыгӏва, ауатква рапш шхӏпыраз гӏадырзаквын йгӏахӏхчарын. Ну, йгьхӏымахым. Ауи апшта хӏва уадыргӏванагьи хӏацрыхвуаштӏ, йгӏахӏхьакӏьуа азыхӏхуаштӏ. Атурых йакъалагӏвырхуш, абызшва йахчагӏвхуш акультура квта йаквыргӏапсуа тдзы уыжвгӏанчӏви заман йруыхуата йгьухӏварым. Ауи абазаква апхъа йырбзазащаз йгӏарбагата йырзычпатӏ. Атдзы шчпугьи, ауацӏаква шаныргӏалугьи хӏахӏбачва йырнапӏылазшва йаъапӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зыму журналист Бадар Рубин Россия агӏвычвара радкӏылара днарахвтӏ. Ауи йкъальам йгӏахъыцӏуа агӏвыраква пкъы шрыцӏу, магӏны шрыму, йыршӏыйара шцӏулу гӏазырцӏабыргуа уыспӏ. 2002-хауа асквш йгӏашӏарышвта Быда Рубин «Абазашта» газет дынхитӏ. Ауаса ауи апхъалагьи йгӏвыраква запыт-запыт агазет анапаква йырну рджьащахъвара рыцӏагьи йаладырхӏауа йгӏаншваллун. Уахьчӏвала Рубин зыхьыз пшдзата йзыргаз йкытлагӏвчва рхабарквала апхьагӏвчва тшырцагӏвишитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи акнигаква ргӏвыра гватра ду рзалихитӏ. Рубин йапшым агӏанатӏаква дрыдкӏылата дынхатӏ, йчпалакӏгьи йыхьыз бзирала йырхӏвауата, йуыс йнардзата йырхъйитӏ. Агӏвычӏвгӏвыс йысквшла даннаскӏьара йцӏыхъвала йгӏанижьыз дазхъвыцитӏ. Сара сквш 70 йахъсцахьатӏ, ансиуахъа сщтӏалх сгӏагылпхьадзагьи сцӏыхъвала йгӏаныжьыз сазхъвыцитӏ, сапхъала йсзычпуша хӏва сазхъвыцитӏ. Дзачӏвызлакӏгьи акӏвзапӏ йбзазара шщаквгылу. Цӏабыргыпӏ, сара сбзазара аурала ауагӏа срылата сгӏабзазатӏ. Съанхалакӏгьи сбзазара ауагӏа йырпсуылан. Къарча-Черкес Республикала адгара зму ажурналист Быда Рубин йыршӏыйара хвы аквырцӏауата щардамцӏуата Россия агӏвгӏвчва рыдкӏылара днарахвтӏ. Ауи йгӏанарбитӏ йгӏвыраква хвы шрыму, йкъальам шбагъьу. Гӏвгӏвчва рсоюз мачӏгьи пасата йызбун са, ужвыгьи сгьхӏазырым хӏва. Ауаса хвы ду азтыз ауи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Йсквнагата йъарпхьадзаз саргьи ауи схъала дупӏ. Йсзычпаз сымамачӏта, хӏапхъала ужвыгьи йсзычпуш сазхъвыцуа, ауаса сбзазара щаквгылапӏ. Уахьчӏва хӏа хӏхъа гьакӏвым хӏыззхъвыцра атахъу, хӏуагӏахъа рбзазара йапшвымазлуш, рбзазара апхъала йназрыскӏьуш йгӏахӏыцӏагылуа чкӏвынргӏа хӏырзхъвыцра атахъыпӏ. Ауат рбзазара йахъвуш, абаза уагӏахъа хӏтурых йапщылата хацкӏ хӏанамдзарыгьи ауат рбзазара йатахъхуш, ауат зымгӏва хъатакӏла йгӏаныгӏбжьуата акнигаква йрынхӏцӏара атахъыпӏ, ауагӏа тшахъабагата йырзгӏаныжьра атахъыпӏ. Сара ужвыгьи йатасхӏвахитӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хвы сгвназыргата, йатахъыта йызпхьадзата Россия агӏвчва рсоюз съанарахвыз. Быда Рубин йапхъахауата акъальам ангӏащтӏих йыжвбахауа класс дапхьун. Ауаъа йапхъахауа йгӏвыра «Коммунизм алашара» йгӏаншвалтӏ. Йащтагӏауата 1971-хауа асквш агӏан «Сан» хӏва йызхьзыз йапхъахауа йуыса газет анапаква йгӏарыншвалтӏ, апхьагӏвчва йырнапӏыцӏашватӏ. Быда Рубин йыршӏыйара щатата йазалтӏ чкӏвынта ахӏбачва уасаражвква йырхӏвуз ахабарыжвква. Ауат йща йалалтӏ, ашвъабгъьа йаницӏахуамца атурых гӏащаквижьитӏ. Уахьчӏвалагьи амурадква ладырчвыпӏ, йынхара зынгьи йгьашӏасуам. Хӏапхъахькӏьала сызгӏвадара йакӏуазтын, Аллахӏ йхӏвузтын, абар сынчӏва йсгвыгъапӏ, ауат сычкӏвынчваква гӏвыджьгьи сыцта, ауысаква, абзагӏвраква йалата, ауатла йалата ахӏвахраква, книга чкӏвынкӏ сынчӏва йрыстныс сгвыгъапӏ. Ауи ахъазымкӏва Гвым атурых йапщылата йара книгакӏ апны йалакӏыта зымгӏва, Аллахӏ йхӏвузтын, ауыгьи ацӏыхъва йнасырдзитӏ, сынчӏва ауыгьи йрыстуаштӏ. Сгвыгъитӏ, йапхъахауа книга атшква рыщтабыжь хӏуагӏахъа зладуу, йанквырмыш ду ззыхӏчпауа Эгьзакь Муса Хӏабаль йпа йцхърагӏарала йгӏатӏтӏ ауи. Сгвыгъитӏ аъара йсрыхӏазыраз акнигагьи ауи йцхърагӏарала йгӏацӏцӏырныс. Йгӏацӏцӏыргьи йапхьауа турых ду акыт йапщылата йырзгӏанхуштӏ, лахӏвара пшдза рзгӏаннажьуаштӏ ауи. Аллахӏ йхӏвузтын, абуат мурад йсымапӏ, хӏапхъахькӏьала самайчуата сынхуштӏ. Ажурналист, агӏвгӏвы, ауысагӏв Быда Рубин йыршӏыйара абазаква хӏкультура апны йазалху агыларта пшдза амапӏ. Уахьчӏвала ауи тшауацӏнахыркӏвитӏ, йазхӏаркӏвитӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лайлу хӏнатра алхӏыргитӏ, аканал ачвшвымрыпа. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 2 градускӏ йнадзуштӏ, апша аласыра секундкӏ ауацӏала 4 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 3 градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 3 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 3 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ.